Okay, don atum, non abang ke Langpi Resort kedampo, lasi kecheng pen kejut an labangso video nanglangdunnon don atum. Si non abang ke Langpi Resort kedampo pulo. Lasi kadokave ta labangso video kecheng pen kejut an nanglangdunpo pusi ning thelo. Kardom, bye bye. Okay, don atum, non abang nangle-etlo. Pu ho boss nangpangno tha te ho. Oh. Jo, non abang ke dak Langpi Island mate resort nangle-etlo. Nelitum adung an palepo. Son lo nangning pini abang ke feel le nangning? Feel abang dak ke langmesen lo. Non ke pini abang ke star leng kom hoi jo. Evening time si do-i bon. Kom hoi lo. Ta, ta. Okay, don atum, thengpi jo. Oh, pu korte atum ke, atum ta ekdom reels kabonai loklo. Si don atum, adim abang jumepik an. Si nanglitum ta vang-ik vek non. Labangso adim langmepik hangyang don atum. तेरी तस्वीर है निगाहों में, दूर तक रोशनी है राहों में, कल अगर न रोशनी के काफिले। Okay, don atum, non abang jui tang-et lang tang-etlo, hem chedamlo. Pu boss pen jo, pura ta vlogs kori bomlo, pu alangli ta. Ho pan jo, adim thepik an. Pu ke jot jot lo, lapen ho pan ta do-i ho. Ho pan ke selfie point lo. Non abang ke guys, hem chedampo pulo. Lasi ke don atum, neli YouTube channel jongsi subscribe kelang pura subscribe ik vek tha. Lapen like, comment, lapen share ik vek tha don atum. Choningrilo. Non abang hem dampo pulo. Kevang dak ning sampik hangjang lo. Lasi nanglitum ta vang tha, lapen nangjui tha. Ticket anam okay, vet. Pu halaso jarpo te ho, ekdom ning arongpiklo lata. Lang chinglilo. Salang samse ma. Pura. Pu ta thepai do ho. Cheleng thepai lo ho pan ke ho. Lasi nanglitum ta reng humri vek non, cheleng thepai sitame do. Lasi vang-ik non. Pu alangli jarpo sitame. Langpi Resort. Lalo don atum. Ke don atum, non abang hem dampo. Hello, pik lang. Dei ho don atum, bye bye, phir milenge.